Okey, selamat pagi semua. Jadi puji Tuhan kitai ulih betemu lalu meri puji mega ngagai Allah Taala laban kitai diberi hari ke baru, support ke baru, pengidup ke baru baka ke pagi tu dalam kitai besembiang lalu mega belajarka jaku Tuhan mimit kelebih agi dikena kitai negapka ati enggau pengarap kitai awak kitai terus ngemuliaka nama Tuhan. Aram kitai besampi dulu ku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan atau Apai kami di dalam surga, mulia basa puji sembah ngagai nuan nyalai kami meri basa ketegal pemanah nuan ke udah ngenani kami ari pagi sepanjai malam pagi tu ngena hari ke baru. Seput ke baru pengidup ke baru. Apai, kami ka belajar ke leka jaku nuan saup kami, awak kami bisi penemu ke dalam dikena nyelam pemanah leka jaku nuan ke nyadi ke peransang pengidup kami diatu datai ke belama iya. Berekat semua kami ke ninga, berekat ke anak mit ke besai ke tuai. Jauh kuasa-kuasa ke enda manah, roh-roh ke enda manah. Deka ngeruga kami mala pagi tu dalam kami besembiang, dalam kami nyelam jaku Nuan awakka kami ulih tetumpu ngagai jaku Nuan siti aja. Laban jaku Nuan meh nyadika pemakai semengat kami diatu datai ke belama iya. Terima kasih Allah Taala, dalam nama Jesus Kristus kitai besampi. Amen. Okey bala menyadi jadi aku deka mai kita meda dalam surat Pemansut bagi 17 Pemansut bagi 17 iya nya genteran ke lapan datai ngagai 13. Nyadi genteran ke lapan bisi munyi tu, Orang Amalek datai lalu nyerang orang Israel di Repdim. Ko Moses bejaku enggau Josua, Pilih sekeda pungka lelaki lalu angkat ngelaban orang Amalek pagila. Aku deka bediri di tuchung munggu megai tungkat ti udah diasuh Allah Taala bai aku. Josua ngereja utai nitih ti udah dipadah Moses nya alai iya lalu angkat ngelaban orang Amalek lalu Moses, Aron enggau Hur bediri ba tuchung munggu. Genteran ke-11. Seagi Moses ngedarka jari iya, orang Israel mengkang menang tang lebuh iya ngengkahka jari iya ke baruh orang Amalek lalu ngalunka sida. 12 lebuh Moses nyau lelak, dia Aron seduai Hur ngambi batu endur iya duduk lalu seduai bediri ngimbai Moses ngangkatka jari iya. Seduai nanka jari Moses datai ngagai padam mata panas. Genteran ke penudi, orang Amalek lalu alah laban Josua. Nyadi nya munyi ko jaku Tuhan ke udah dibacha kitai. Nyadi aku ngambi batang pejurai uhh dipejurai kitai baka ke pagi tu iya nya anang ilap tauka layap ba senentang kerejasama. Anang ilap tauka layap ba senentang kerejasama. Nyadi enti kitai beratika garis besai data senya, orang Amalek ke benung beperang ngelaban uhh orang Israel benung beperang ngelaban orang Amalek nya ke bendar iya. Au, nyadi ba pengidup ti nyadi orang Kristian bala menyadi ti dikasih ku dalam kasih Tuhan, iya nya kitai patut uhh patut nyaga diri empu tauka patut anang ilap. tauka layap ba senentang kerejasama. Maya beperang tauka maya pengidup kitai ti kudus tauka ba maya kitai arapka Tuhan siku aja tauka ba maya kitai bejalai nusui Berita Manah. Kitai orang ti udah ti udah ngi Allah Taala ukai semina Ba maya beperang aja kitai kerejasama tang kitai mega beguna kerejasama ba maya mela pengawa Tuhan. Enti kitai ilap tauka layap dia kitai deka alah maya beperang tauka deka mantul maya kitai mela pengawa Tuhan. Nya alai pengawa kitai enda tau ilap sekali tang neruska diri empu kerejasama semua kitai kelebih agi baik indu baik ke laki baik ke besai enggau ke tuai baik ke bini. Enggau laki kereja sama di dalam pelayanan Tuhan. Hmm. Jadi poin ke terubah ya, anang ilap tauka layap ba senentang kerjasama, pemansut bagi 17 genteran ke 8 datai ngagai 9. Nyadi genteran kelapan enggau semilan munyi tu ku iya, Orang Amalek datai lalu nyerang orang Israel di Raptim. Ko Moses bejaku enggau Josua, Pilih sekeda pungka lelaki lalu angkat ngelaban orang Amalek pagila aku deka bediri di tuchung munggu megai tungkat ti udah dasuh Allah Taala bai aku. Nya munyi ko dalam genteran tujuh genteran lapan sampai semilan. Nyadi enti kitai beratika kitai beratika sapa orang Amalek ke bendar iya. Nyadi orang Amalek iya nya peturun ari Abraham. Orang Amalek iya nya peturun ari Abraham, Abraham beranak beranak ke Esau seduai Isak. Lalu Esau beranak ke Alpias lalu Alpias nurun ke raban Amalek. Amalek. Nyadi sida tu uchu Esau. Bereti nya sida iya ukai orang bukai. Bala uchu Esau enggau orang Israel. Au, nyadi orang Amalek tu meh keterubah enti kitai beratika keterubah ari semua bangsa ti ngatur serang dikena nyerang orang Israel. Orang Amalek keterubah iya. Ngatur serang enggau nadai nemu nama kebuah nadai nemu nama kebuah sida deka nyerang orang Israel. Reti Amalek iya nya pengibun ba siti lebak au tauka ngibun ba siti lebak. Nyadi lebuh kitai beratika sida iya ukai orang bukai tang sekaban belayan tang Laban ati ti bingking, ati ti kepapas, nya ti ngujungka bemunsuh diri sekaban. Repdim iya nya palan ke penudi endur orang Israel ngetu maya bejalai sida iya ari Mesir datai ngagai Bukit Sinai. Ba tu meh orang Israel diiring Josua beperang ngelaban orang Amalek. Ba Rabdim tu. Nyadi ditu kitai beratika cherita tentang hal Rabdim tauka menua ke endur sida iya penyangkai endur sida iya sebedau sida ngagai Bukit Sinai. Nyadi ke penentu iya pemenang sida iya nengah enda ilap bekerjasama. Kitai enda tau ilap kerjasama. Au nyadi kitai enti kitai ilap kerjasama dia kitai deka alah. Au, sida tu beperang enggau diri sebilik ke bendar tang laban sida Josua udah ngatur baka ni ku chara ngelaban orang Amalek. Genteran kesemilan, ko Moses bejaku enggau Josua, Pilih sekeda pungka lelaki lalu angkat ngelaban orang Amalek, pegila aku deka bediri ba tuchung munggu megai tungkat ti udah diasuh Allah Taala bai aku. Nyadi Moses ngingatka Josua ngambika milih sekeda pungka lelaki tauka bujang berani. Nama kebuah? Laban pegila sida iya deka angkat ngelaban orang Amalek. Bereti nya orang Amalek udah datai. Semina ngantika chara nyerang maya nyerang aja. Maya ke dulu belaban iya nya ukai orang ti sengapa. Iya ke dulu belaban ukai orang ke sengapa pia aja. Tang orang ke nyadi pungka lelaki ke dipilih Joshua reti nya orang ti kering sereta berani. Enda ngira nyawa diri padam tenggelam tauka bebadi. Laban tuju sida iya deka menang ngarika orang Israel tauka ngarika anak-anak Tuhan. Tu ti patut nyadika teladan, nyadika chuan pengidup kitai. Au nyadika semua kitai laban kitai tu mega anak ke dipilih Allah Taala. Lebuh kitai udah dipilih Allah Taala udah tentu kitai mega Kitai mega beperang beperang taja pan enda enda bekena ke senapang tang kitai beperang ngelaban pengawa setan ti jai. Nya ke bendar iya kitai balat amat beperang ngelaban akal setan ti jai. Nyadi Moses nyebut ngagai Joshua madahka diri deka bediri ba tuchung munggu. Megai tungkat ti udah diasuh Allah Taala bai Moses. Reti nya, Moses enda enggau belaban. Tang Moses besampi ba tuchung munggu. Megai tungkat kuasa ti diberi Allah Taala ti dasuh iya bai Moses. Ba reti nya ba tungkat nya tadi bisi kuasa. Bisi kuasa Allah Taala dikena ngelaban beperang kena ngelaban orang Amalek. Maya belaban nelada ngelaban munsuh kitai anang sekali-kali bebantah. Besalah lalu anang kepapas laban pemeri siku-siku kitai enda sebaka. Nyadi lebuh kitai kepapas, lebuh kitai bebantah, besalah maya belaban nya ke peluang enggau ruang Iblis ulih masuk datai laban kitai nyau rindang besalah pangan diri. Laban kitai nyau rindang dalam bebantah pangan diri. Nyadi lebuh kitai rindang bebantah, lebuh kitai rindang besalah, dia serang orang ke nyerang kitai nyamai amat nyerang kitai. Laban kitai nadai besedia deka belaban tang kitai besedia besekelekang enggau pangan diri aja. Nyadi utai tu ke enda tau dikembuan tauka enda tau di uhh dikereja ambika kitai Seruran bejaga, seruran kerejasama dalam mela pengawa Tuhan tauka dalam kitai besampi begulai. Poin nya kedua, anang ilap tauka layap ba senentang kerejasama. Pemansut bagi 17 ayat 10 datai ngagai 11. Genteran ke-10, Josua ngereja utai nitih ti udah dipadah Moses. Nya alai iya lalu angkat ngelaban orang Amalek, lalu Moses, Aron enggau Hur bediri ba tuchung munggu. Nyadi pengawa Josua iya nya matak jalai beperang. Laban Moses udah meda ati Josua nya alai iya maduka Josua nyadi ketuai bala bujang berani. Tauka pungka lelaki beperang ngelaban orang Amalek. Josua mega siku orang ke ngasi amat ke jaku ketuai tauka pemimpin dia, iya nya Moses ti ketuai sida iya. Tanda Josua amat ngasi iya angkat ngelaban orang Amalek. Iya nadai madah diri empu enggai, iya nadai madah diri empu enda ulih. Tang Josua terus milih pungka lelaki ke debai iya beperang ngelaban orang Amalek. Nyadi Moses, Aron enggau Hur bediri ba tuchung munggu. Udah tentu sida tu besampi lalu diasuh kerejasama. Lebuh ba atas munggu, kerejasama besampi, kerejasama enggau pangan diri iya nya sida iya bisi kerejasama ngeringka pangan diri dalam besampi begulai. Ngambika enda lelak, ngambika enda ngantuk tang sida iya sama-sama bekerejasama dalam besampi. Genteran ke-11, Seagi Moses ngedarka jari iya, Orang Israel mengkang menang, tang lebuh iya ngengkahka jari iya ke baruh orang Amalek lalu ngalunka sida iya. Ba reti nya, pengelama orang Amalek enggau orang Israel belaban, sepemanjai hari sepemanjai lemai, nya alai udah tentu aki kitai Moses lelak jari iya laban jari iya diangkatka beperang secara besampi merekatka orang Israel. Nyadi lebuh iya berasai lelak, taja pan bisi Harun Hur enggau iya, tang iya bisi berasai lelak ketegal jari ke penat lalu jari iya diturunka. Eh, dia kita beratika jari iya diturun. Au. Nyadi ku iya munyi tu, maya Belaban tauka beperang sigi enda ulih siku aja. Enda ulih siku aja ti kitai beratika laban nemu lelak sereta nemu lemi tulang. Baka nya mega ngagai kitai enda ulih siku aja. Baik ke mela pengawa Tuhan, baik ke ngereja utai ke endang diasuh Tuhan kereja kitai. Laban kitai nemu lelak nemu lemi tulang. Laban maya belaban ukai seminit dua tang ngambi awak ke panjai nya alai kering ke ati kitai. Ba pun ati kitai beratika ba pun tang kitai kering-kering ba pun tang. Ba tengah tauka ba pengujung kitai sigi bisi berasai lemi. Nemu lemi tulang lalu tau mega ngujungka kitai alah. Nyadi lebuh kitai rindang dalam hal kitai lelak, dalam hal kitai lemi tulang, munsuh nyamai amat mumpung kitai. Munsuh nyamai amat ngalahka kitai. Munsuh nyamai amat munuh kitai. Nya alai setiap iku kitai bisi kerejasama lalu kitai mega nemu bagi kitai siku-siku. Ngambika semua kitai ke bisi bagi sama ngereja bagi nya lalu besaup enggau pangan diri ngambika siku ari entara kitai enda lelak datai ke ulih alah. Tang kedeka Allah Taala ngagai orang Israel iya nya kerejasama besaup ngema-ema pangan diri lalu ngingatka pangan diri ngambika enda alah diserang bala munsuh. Pengidup nyadi orang ti arap ukai semina beratika diri empu aja. Ti kitai beratika Aron Hur merening diri empu aja. Tang beratika pangan diri tauka pangan nuan. Anang enda enchelak ke mata nuan sereta lansik ke pending nuan. Meda ngambi ke ulih meda, ngambi ke ulih ninga sebana meda pengurang ti bisi ba pangan diri. Ba maya mela pengawa Tuhan ke tauka besampi tauka ngereja bukai ti enda enda ulih dikereja siku aja ngambi ke kitai enda alah. Lebuh kitai bisi besaup bisi kerejasama. Dia kitai bisi pengering. Dia kitai bisi endur bepegai endur bepaut. Laban nya ke deka Allah Taala dalam pengidup kitai semua iya nya bekerejasama dalam mela pengawa Tuhan. Tauka bekerejasama di dalam ruang bilik, bekerejasama di dalam semua utai kelebih agi di dalam pengidup kitai nyadi orang Kristian ti endang amat ngaku diri empu orang Kristian. Enti nuan nemu. Betebah ke perengka utai ke ditebah baik ke ba gerija baik ke di luar gerija. Nadai kebuah ke kitai enggai nebah iya. Nadai kebuah mega kitai beasuh-asuh nebah iya. Tang ambi lalu tebah. Kedua, enti nuan nemu bisi kena nusui berita manah, ngajar, tauka ngiring puji sembah kena penemu nya. Laban nya mega siti ari kerejasama baik ke nuan main gitar, baik ke nuan main drum, baik ke nuan main tambourine enggau semua bukai. Lalu semua pengawa kerejasama tu iya chukup iya besai reti. Ambi ke banding iya ke nyaga laptop, nyaga PA, iya ke nyambut temuai. Lalu mega iya ke nyapu dalam gereja, iya ke nyapu bilik agu tauka tandas, semua nya dikereja ketegal rinduka Allah Taala bisi bekerejasama. Lalu lebuh kitai ulih ngerejasama dia pemenang ulih nyadi dalam maya kitai deka mansang beperang lalu kesaksian pengidup kitai dikelala semua orang. Au nya ke bendar iya. Nyadi poin nya ke dudi iya, ke dudi enda panjai kunsi ku minggu tu, anang ilap tauka layap ba senentang kerejasama. Pemansut bagi 17 genteran ke 12 sampai ngagai 13. Lebuh bulu Moses nyau lelak dia Aron seduai Hur ngambi ngambi batu endur iya duduk lalu seduai iya bediri ngimbai Moses, ngangkatka jari iya, seduai iya nanka jari Moses datai ngagai padam mata panas. Ha, nyadi tu bisi kerejasama lalu bisi mega enchelak, bisi mega pending ke ninga. Kebuah aku nyebut munyi tu, seduai bisi enchelak meda nama utai ke ka peguna aki kitai Moses. Lalu seduai mega bisi pending dikena ningaka sampi Moses, ti benung besampi ngelaban ngarika orang Israel ngelaban kuasa munsuh. Taja pen Moses tu enda belaban secara ngena pedang, ngena ilang enggau semua iya, tang sampi Moses iya beperang ngena sampi. Tau. Nyadi enti kitai beratika dia seduai ngenanka jari, ditu kitai beratika Moses, Aron enggau Hur bisi kerejasama. Ba senentang nyamai tauka pedis, idup tauka parai. Arun seduai Hur udah nunduk tauka meda tan chelak menchelak tauka meda nama utai ti ka diguna Moses dalam iya besampi. Lalu dalam iya besampi lalu bekeni nyaup Moses ngambi ke iya tan maya iya besampi. Satu utai ke dikereja Aron seduai Hur iya nya pengawa Aron seduai Hur meda Moses begunaka utai kena iya duduk. Seduai iya beratika Moses begunaka utai kena duduk iya nya batu. Au, seduai iya ngambi batu, nama utai ke seduai batu? Seduai iya meri batu endur aki kitai Moses duduk, iya nya batu kena Moses duduk. Lebuh sida iya mega disebut bisi kerejasama, batu mega tu bisi disebut ba ba Penyanggup Baru ti kitai beratika dalam Episus bagi dua ayat 20b tentang batu ba surat Episus. Nyadi tiang batu pemun nya Jesus Kristus empu. Nyadi, kuasa tauka pengering Jesus nya dikumbai baka batu tan. Tan teguh lalu mega ulih ngering tauka nyaup kitai. Nyadi ditu kitai beratika enti dalam Epesus nya batu nyadi tiang pemun ti teguh lalu ngasuh rumah nya nyadi mansang lalu ngasuh rumah nya mega nyadi kengi Allah Taala. Nya utai ke bendar iya. Baka nya mega batu ke endur Moses tu duduk iya nya tan. Batu dikumbai iya nya Jesus Kristus empu ngasuh Moses kering, ukai semina kering baka nya aja, tang ngasuh Moses mega menang. Menang ngelaban semua kuasa kuasa ke nyerang iya. Nyadi ditu kitai beratika pengawa kedua ti diaduka Aron seduai Hur ke Moses seduai iya bisi bediri ngimbai Moses. Seduai iya bisi bediri ngimbai Moses ukai semina bediri pia aja. Tang ngangkat tang seduai ngangkatka jari Moses lalu nanka jari iya datai ngagai padam mata panas. Reti nya aki kitai Moses nadai berasai lelak secara tulang nadai lemi tulak laban Aron seduai Hur bisi megai lengan iya ngari ngemeri pengering ngagai iya dikena besampi merekatka orang Israel. Lebuh sida bisi kerejasama ti kitai beratika lebuh sida nanka jari datai ngagai panah panas lalu orang Kristian patut neladan Aron seduai Hur ti nyaup pemimpin seduai iya tauka pengiring seduai iya, iya nya dikumbai aki kitai Moses. Seduai iya patut ngia nama nya nyaup baikka besampi begulai baikka buka mata-mata rohani kitai ngambika ulih meda, ngambika ulih nyaup pangan diri tentang utai ke diguna. Nyadi Arun seduai Hur baru ngangkatka jari lalu meri pemenang ngagai aki kitai Moses tauka orang Israel. Genteran ke-13, orang Amalek lalu alah laban Joshua. Nyadi ditu kitai beratika orang Amalek alah. Tadi orang Israel alah ketegal Arun ti lemi. Tang diatu ketegal Moses ke lemi. Tang diatu menang Moses orang Israel. Laban Moses disaup Harun seduai Hur ngedarka jari Moses ngambika terus besampi ngagai orang Israel ke benung belaban enggau orang Amalek di lebak din tauka tempat arung din. Au. Nyadi, ti kitai beratika bala menyadi buah nengah kerejasama. Buah nengah kerejasama iya nya mata kitai meda peguna pangan diri lalu nyendiaka peguna pangan diri. Buah kerejasama iya nya kitai nyaup pangan diri. Nyaup munyi ku aku iya nya meri pengering ngagai pangan diri, meransang pangan diri secara rohani ngambika dipeda, diperati, ditengkila. Ke orang bukai, iya nya kitai bisi kerejasama. Lebuh kitai bisi kerejasama, peluang enggau ruang bala antu tauka bala ti ngelaban nadai ruang. Nama kebuah? Laban kitai bisi pemenang, Jesus bisi ngibun kitai, lalu tentang kerejasama dia kitai tadi ulih ngemuliaka nama Tuhan. Au nya alai anang takut. Lalu mega anang malu, anang enda kerejasama, anang belelak pangan diri dalam mela pengawa Tuhan. Laban ngela pengawa Tuhan tu bala menyadi iya nya besai upah kitai. Au laban kenu ko jaku Tuhan madah munyi tu, setiap penatai orang ke mai berita manah iya nya besai amat upah sida iya. Au reti nya bisi upah. Saza pan nadai nyengenda upah diterima maya nuan pulai mela pengawa Tuhan. Tang, semua nya udah ditulis ke dalam bup pengidup tauka pengawa kitai ke dikereja kitai ngagai Tuhan. Nya alai anang enda kerejasama. Baik ke pengawa nya mit, baik ke pengawa nya besai, baik ke pengawa nya semak tauka pengawa nya jauh, semua kerejasama patut diayanka kitai semua. Laban orang enda merening agama, dudi merening agama, orang mega dudi merening gerija, tang orang dulu meda pengawa ke bisi kerejasama. Lebuh dipeda orang bisi kerejasama, Dia gerija deka dipebasaka. Dia Tuhan deka ditemu nengah gerija nya. Dia Tuhan deka ngubah pengidup orang ba gerija nya. Pia mega kitai patut bekerejasama dalam kitai mantu memantu pangan. Baikka kitai nyamai baikka kitai tusah. Dalam hal memantu tu tadi iya nya baikka mantu ngena secara mata duit, baikka mantu secara tulang gawa, baikka mantu ngena pemakai tang enda tau enda diayanka kitai. Nunjukka kitai amat orang Kristian ke bendar, nunjukka kitai amat orang Kristian ti bisi kasih sayang, Nunjukka kitai orang Kristian ti amat amat dipenuh ngena roh kuasa Roh Kudus. Ruang bilik pun sama, ti nadai bekerejasama enggau laki enggau bini, Sitan nyamai amat ngereja kitai. Sitan nyamai amat ngalahka kitai. Nya alai, kerejasama menghormati pemimpin arus bisi. Iya nya pemimpin dalam ruang bilik iya nya apai. Tang ti apai tu gagal ngurus ruang bilik ketegal ke silap ketegal ke ilap ketegal ke nitih ke pengingin diri empu, iya ukai disebut pemimpin. Au, nyadi orang ke ulih ngambi alih pemimpin nya dikumbai indai. Enti indai kitai ulih ngiring bala anak iya mai ngagai jalai pemendar tauka ngagai Tuhan lalu bisi kerejasama enggau bala anak iya, Bisi kerejasama enggau bala raban gerija ke bukai dalam mela pengawa Tuhan, iya mega dikumbai pemimpin ti dibebasaka bala anak tauka dibebasaka ruang bilik dia. Nya alai kitai anang ngemutaka diri empu dalam hal kerejasama, anang ngemengalka pending diri empu dalam kitai kerejasama, tang chelak. Tang lansik ke pending, lempung ke jari, lempung ke kaki dalam kerejasama. Baru Allah Taala dikelala oleh orang. Oh manah sida tu bisi kerejasama, manah sida tu udah diubah ketegal nangika Allah Taala. Oh manah sida tu, nama ngasuh sida tu berubah? Udah tentu kitai ulih ncheritaka tentang pengasih Jesus Kristus iya ke udah ngubah kitai ari dulu, diatu datai ke belama iya, kitai tetap arapka Tuhan. Amen. Nyadi penutup iya bala menyadi iya nya Moses ngasuh Joshua milih pungka lelaki. Au, nyadi kesatu iya Moses ngasuh Joshua milih pungka lelaki laban ti ka belaban. Nyadi udah tentu Joshua nyamai milih laban Joshua mega udah bisi meda tauka berati iya ke endang ulih ke nyadika pengari maya belaban. Kedua, penusah ulih ari ti ilap tauka layap iya nya kitai deka alah. Enti kitai nadai kerejasama, kitai deka alah. Lalu mega enti laki bini nadai kerejasama, ruang bilik mega deka diketawaka orang. Au, lalu mega enti kitai nadai kerejasama, baikka bini anak, laki, orang mega meda sapa nuan ke bendar iya. Au, orang meda, oh sebuat sembiang nama kebuah baka tu baka nya. Nama kebuah laban nadai kerejasama siti laban kedua laban ti alah laban semua penguji ke balat nuntung kitai ba dunya maya diatu. Iya ketiga, Aron enggau Hur kerejasama kerejasama iya nya enggau pemimpin sida iya, iya nya ti dikumbai Moses. Bekerejasama enggau pemimpin ti baka kitai diatu. Bekerejasama enggau bala pastor, bekerejasama enggau bala pelan gerija, bekerejasama enggau bala daerah, bekerejasama enggau bala pemimpin-pemimpin ibu pusat nama nya pejabat besai kita di Miri semua tauka dini-dini pun di muna si kitai pemimpin kitai harus dihormat. Lebuh kitai bisi masa lebuh bisi kerjasama, dia pemenang penampak deka ayan terang bebendang. Dipeda, diperati, deka ditemu orang lalu orang ka betanya, Nama ngasuh keluarga tu tau menang? Nama ngasuh gereja tu tau menang? Ari kerjasama. Oh nama ngasuh gereja tu alah? Nama ngasuh gereja tu tutup? Nama ngasuh gereja tu tumpul? Laban nadai kerjasama enggau pemimpin. Nya alai kitai harus kerjasama ngambika pemenang ayan dipeda, diasai lalu diempu. Pengujung dunya tu kerjasama patut dikereja kitai. Laban enti kitai enda bekerjasama, Sitan endang pandai, landik, berani, Sitan enda ngetu bejalai, Sitan nadai kereja pukul satu pukul lapan badu pukul lima nadai. Sitan bekereja siang malam. Nya alai ngagai nuan enggau aku aram nyikap diri empu kerejasama dalam mela pengawa Tuhan kelebih agi dalam dunya ke benung berubah diatu. Nyadi nya mimit jaku Tuhan dibai aku ngagai bala kitai. Nyadi ngarapka semua kitai sama dikemaruka secara runding, dikemaruka secara ati, dikemaruka secara penemu, dikemaruka secara mata kitai. Au enti suba mata kitai tu lubah amat beratika pangan, aram, enchelak, perening, perati, ukai semina berati tang ngereja pengawa nama ti patut kereja kitai ku orang nya. Laban diatu nya meh ke nyadi saksi garam enggau terang nuan enggau aku. Laban Jesus deka datai enda lama da agi. Nya alai aram kitai besampi kena penutup iya ku gira kitai besampi. Apai di dalam surga, mulia basa puji sembah ngagai nuan. Kami udah belajar ke leka jaku nuan Tuhan nya alai kami nemu jaku nuan tu idup, bekuasa enggau penuh mulia. O Allah Taala kami, ajar kami kerejasama. Anang ngasuh kami lemi, anang ngasuh kami alah. Laban kami nemu lebuh kami manggai ngelempai ke diri empu ngagai Nuan, Nuan meh nyadika pengering, nyadika terabai, nyadika pemenang, nyadika selapuk kami, nyadika baju kami, nyadika sementing, nyadika tinchin enggau kasut kami. Awakka kami tetap diaku Nuan nyadi ngi Nuan Allah Taala, lalu kami tetap ngaku Nuan nyadi Allah Taala kami mega. Nya alai Apai, terima kasih berekat ke semua bala ke udah ninga, baik kerana mit ke besai ke tuai jauh ke semak. Nya alai berekat mega sehari semanjai hari tu Apai dalam pengawa perambu tuju ku yang kini kami. Tuhan nuan nyereta nuan enggau, nuan ngibun, nuan meh pun penatai peguna pengidup enggau seput kami. Ajar kami Apai ngambika bisi kami kerjasama. Ukai semina ba gereja, di luar gereja, di dalam ruang bilik, awakka apai, anak, bini tetap bekerejasama. Nya alai jauhka ari bebantah, jauhka ari besalah, jauhka mega ari enggai kerejasama, jauh mega ati ti bingking kepapas, jauhka nya ari kami. Laban kami nemu Tuhan, ti kami megai tu, kami deka alah. Laban Sitan ulih niti tauka nengah pengawa tu nyerang kami. Tang beri kami pintu ati Nuan, laka kami nutup semua kuasa ke jai ti ka nyerang kami. Tang kami nerengaka ati kami pengidup kami, minta Nuan datai, lalu minta Nuan bemalam, minta Nuan meh ngibun kami, lalu meri kami pemenang belama lama iya. Terima kasih Apai, ngagai tu sampi kami, kami minta semua tu dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kitai dah besampi. Amen. Terima kasih semua. Tuhan merekat kitai sereta ngibun kitai enggau kitai sehari tu datai ke belama iya. Amen.